bakunzi ba CANAAN TV numunezero kandi gusura guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Mwami wanje, Mana yanje, tuye bugufi imbere yawe kuri uyu munsi mushuturemeye nk'abantu ukunda. Nzanye amashimwe yuzuye umutima kuko batugiriye neza Mana, kuvyo ukaduhema n'ubuntu n'iki gikorwa tugiye gukora n'ubuntu tugiriwe. Rero byose turabukenguruka kuko bikorwa nawe Mwami. Erega umwana w'umuntu ntacyo kwishoboza adashobojwe nawe. Rero nsavye mpwemu yera umufasha mwiza twahawe, wowe ngo azabane natwe dukoresha ibyo ushaka kugira ngo bibere ikimazi abazovyumva. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro kibi cawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kubaganiriza uyu munsi ni ijambo rivuga ngo umve ikitubuza gushika mu mugisha wacu. Haleluya. Kugira ngo umuntu ahushe umugisha, burya niwe kenshi aba yawihushishije. Rero reka turabire hamwe ingene bigenda. Tusome muri Yesaya igice ca 48, turahera ku murongo wa 17 dushikane ku murongo wa 22. Haravuga ngo uku niko uhoraho umucunguzi wawe uwera wa Isirayeli avuze, ni jewe uhoraho Imana yawe, ndakwigisha ibikugirira ikimazi, nkakurongora mu nzira ukwiye gucamwo. Iyo uba warumviye ibyagezwe vyanje, uba waragize amahoro ameze nk'uruzi, kandi ukugoroka kwawe kuba kwarabaye nk'imifunda y'ikiyaga, kandi uruvyaro rwawe rwobaye nk'umusenyi, n'abava mu nda yawe bobaye nk'intete zawo. Izina ryawe ntiryorandutse canke ngo rizimangane imbere yanje. Nimuve i Babuloni, muhunge, muve mu Bakarudaya, muvuge ibi, mubikwize mu vyamamaze gushika ku mpera y'isi, mubuvugishe ijwi ry'indirimbo mu mutima. Uhoraho acunguye umusavyi wiwe Yakobo, kandi aho yabarongora mu bugaragwa ntaho bishwe n'inyota. Yabatembeshereje amazi ava mu gitandara, yasatuye igitandara amazi arasendanisha. Nta mahoro y'abanyavyaha, niko Uhoraho avuze. Amen. Ijambo ry'Imana murumvise ingene rivuze, igituma abana b'abantu tudashobora gushika mu mugisha Imana yaduteguriye ni ikintu citwa kugarariza Imana. Ni ikintu citwa kugarariza Imana. Abanyisirayeli byari ihanga Imana yari yaritoranirije. Imana irabibwirira ubwayo ngo nzobabera umwami, nzobabera umurongozi, kandi nzobagirira neza. Ariko igitondo kimwe baragarariza Imana, baravuga ko bashaka iki? Bashaka umwami nk'abandi bantu. Ibyagezwe by'Uhoraho barabita, hama bahura n'ibyago bikomeye. Uyu munsi singomba kuvuga Abanyisirayeli, ndagomba kuvuga wewe nanje. Mbega uyu munsi by'ukuri jewe nawe turiko tugendera mu byagezwe by'Uhoraho? Turiko tugendera mu byagezwe by'Uhoraho? Canke uyu munsi ni twebwe turiko twikwegera umuvumo? Ni twebwe turiko dukwegera umuvumo uruvyaro rwacu? Uyu munsi ndashaka ngo wewe nanje twishire ku munzani. Ndiko ndibaza nawe uri kuribaza. Mbega uyu munsi ubona wewe uri kuramira ivyamwa abana bawe? Mbega wewe ubona uri kurabacira inzira izobashikana mu mugisha wabo? Kuko nawe ubifisemo uruhara. Hari ico uri kurakora. Mbega hinga nkubwire muntu w'Imana, uyu munsi ni waba ushaka ko abana bawe bazogira umugisha, batoze indero nziza, batoze imbere yo kubaha indero yo kubaha Imana mu buto bwabo. Haleluya. Ngo toza indero nziza umwana akiri muto, ngo ntazoyibagira. Haleluya. Ubarerere mu nzu y'Imana, ubabere icitegererezo. Haleluya. Ngaha Imana yari kwirabaza, nguko niko Uhoraho umucunguzi wawe uwera w'Abisirayeli avuze, ngo ni jewe Imana yawe, ndakwigisha ibikugirira ikimazi. Wavyumvise?
ngo ndi Imana yawe, ni jewe ndakwigisha ibikugirira ikimazi. Bantu b'Imana, nukuri umuntu agiye mu vyagezwe vy'Uhoraho, mwiko ijambo ry'Imana rivuga, ukagenda uko rivuga, nukuri ntushobora guhisha umugisha w'Imana. Ntushobora guhisha umugisha w'Imana. Imana ntishobora kwivuguruza kuco yavuze. Imana ivuga ngo ndi inyuma y'ijambo ryanje. Haleluya. Ngo hakwagira n'urunyugutu rumwe. Urunyugutu ni ukuvuga akadome kamwe. Kova ku jambo je ngo navuze ntibishoboka. Imana ngo ntavyo yokora, ntavyo yoshobora. Niyo baravuze ngo uruvyaro rw'umugororotsi rurahezagiye. Niyo waba uri umugororotsi uruvyaro rwawe ririnda guhezagirwa. Niyo avuga ngo nzoguhaza kuramba, nukuri Imana izobigukora ko ntizi kubesha. Haleluya. Nzogutungisha, Imana izogutungisha. Ariko bigusaba kugenderana mu ma principe yayo, mu vyagezwe vyayo. Haleluya. Haleluya. Ngo wera wa Isirayeli avuze ngo ni jewe Uhoraho Imana yawe, ndakwigisha ibikugirira ikimazi, nkakurongora mu nzira ukwiye gucamo. Wumvise? Imana iravuga ngo ni wamera kugendana nanje sinzokuzimiza. Imana ntishobora kuzimiza umuntu wayo. Kenshi usanga nukuri naho tuvuga ijambo, naho twigisha ijambo, usanga hari utundi tuntu twibikira, hari utundi tuntu twisigariza. Ariko Imana irashaka by'ukuri ko tuvuga ngo he turadugije ibiganza imbere yawe, utubera umwami, utubera umurongozi. Mugabo kenshi usanga hari utuntu twibikira. Ariko Imana ivuze ngo ndeka wewe, ndeka nkwereke inzira yo gucamo, wewe unkwirikire. Haleluya. Ariko dushaka ko Imana itujya inyuma, twebwe tujya imbere nayo ijya inyuma. Nitwashika tudashaka tuyihamagare ngo Mana aha biranse no tugirire gutya. Oya. Imana ishaka kukujya imbere, wowe ukurikire, ushira ikirenge aho igishize. Haleluya. Ushira ukuboko aho ugishize, ushira amaso aho yashize. Haleluya. Nivyo Imana iri kwirakubwira jewe nanje. Nababwiye ngo tuve muri Isirayeli. Ibi byariko bibwirwa ihanga rya Isirayeli, ariko nawe uri ihanga ry'Imana uyu munsi, uri umwami n'umuherezi, uri umwana w'Imana, nawe uri jambo ririkorera kubwirwa, nanje ririkorera ambwira. Haleluya. Haleluya. Ngo ngaha ku murongo ku mirongo y'18 ngo iyaba warumviye ibyagezwe byanje uba waragize amahoro ameze nk'uruzi. Mwumvise ikitubuza amahoro nuko twikoreye ibyo dushaka. Nukuri nibi byose turiko turacamwe, intambara ducamwe, inzara ducamwe, ibyago ducamwe, nuko tutumviye Uhoraho. Nuko tutumviye Uhoraho. Tugira ibyago kuko tutumvira Uhoraho. Tugira amarushwa kubera tutumvira Uhoraho. Ariko Imana idufashe. Imana igufashe nanje fashe. Imana idutabare twige kumvira Uhoraho. Haleluya. Nukuri numva ngize n'agahinda mu mutima. Ngize n'agahinda mu mutima. Amarushwa turimo, amagogwa turimo nuko tutumvira Uhoraho. Nuko tutumvira Uhoraho. Imana ntizi kubesha, Imana ntizi guterera, Imana ntizi gutetereza. Imana igihe yishize imbere ikubera Imana, ikubera umurongozi, ikubera umutabazi, ikubera byose. Imana ntizi kubesha. Haleluya. Haleluya. Ngo amahoro ameze nk'uruzi, ngo kandi ukugoroka kwawe kuba kwarabaye nk'imipfunda y'ikiyaga. Urumva ukugoroka kwacu iyo tuyizera, iyo tuyishira imbere, tukumva ibyo uvuga, tugakora ibyo ishaka, ngo kwizera kwacu kuba kwarabaye nk'imipfunda. Ntabwo batubwira n'ibyo twohura twobisita ko tufise ukwizera, twatuzi ko dushigikiwe n'Imana ishoboye byose, dushigikiwe n'Imana iri hejuru ya byose, dushigikiwe n'Imana itananirwa. Haleluya. Ariko dukora ibyankwa nayo, dukora ibyankwa nayo, bigatuma ijya ku ruhande. Ngo kandi ngo uruvyaro rwawe ngo ruba rwarabaye nk'umusenyi, n'abava mu nda yawe ngo babaye nk'intete zawe, ngo izina ryawe ntiryorandutse canke ngo rizimangane imbere yanje. Urumva ati iyo warakoze ibyo kugororoka, iyo warakurikije amategeko yanje, uruvyaro rwawe rwabaye nk'umusenyi. Wogize uruvyaro rukomeye, wogize uruvyaro officiel, wogize uruvyaro rukunda, wogize uruvyaro rwiza. Nugize uruvyaro rwiza.
ariko uyu munsi dukora ibyankwa n'Imana. Ngo ni muvi Babuloni, muhunge muve mu bakarudayi, muvuga ibi mubikwize mu byamamaze gushika ku mpera y'isi. Urumva ati ni muve Babuloni, ni muve mu byaha. Babuloni ni mu byaha, ni muve mu banyabyaha, mu bakarudayi. Va muri ibyo urimo, va muri ibyo ugenderamo, va muri ubwo busamba, va muri ubwo busuma, va muri ubwo bugunge, va muri iyo nzigo, va muri ibyo byose, va muri ubwo bubeshi, vayo, vayo, va muri ubwo kaborego, va muri ubwo kunyura urumogi, va muri ibyo byose bitaroranye, vayo. Urabe ko Imana itakugirira neza, urabe ko Imana itakubabarira. Vayo, vayo. Iyo mpemu ya egoisme ihebe bivemwo. Murabe ko Imana itakugarukira. Imana iratugarukira, Imana iratugarukira. Ngo ni muvi Babuloni, muhunge mube mu bakarudayi, muvuge ibi mubikwize, mu byamamaze gushitsa ku mpera y'isi, mubivugishe ijwi ry'indirimbo muti uhoraho acunguye abasabye umusabyi wiwe Yakobo. Urumva uvuga uti ndagarutse ku Mana, Mana ndihanye ibyaha byanje, ndihanye ibyo nagenderamo. Urabizi byakunaniye, urabizi ibyo ukora bidahimbara Imana, nanjye ndabizi. Burya umutima niwe mucamanza atabesha. Haleluya. Umutima wawe urazi ibyo ukora bidahimbara Imana. Murabe ko Imana itakugarukira, kuko Imana yamiteze ibiganza, yamirindiriye abihana. Haleluya. Nka wa muvyeyi yarategereje umwana we w'icangaza, yakize kumubona aramugumbira mugirira neza. N'Imana iradutegereje, Imana iradukeneye, Imana irashaka kuturoraniriza. Imana yuzuye imbabazi, yuzuye urukundo, yuzuye ubuntu, yuzuye kugira neza. Imana n'umuvyeyi. Haleluya. Irategereje, iragutegereje. Amen. Ngo kandi aho yabarongora mu bugaragwa ntaho bishwe n'inyota, yabatembesheje amazi ava mu gitandara. Urumva Imana twese nukuri uyu munsi nta muntu Imana itagirira neza. Uravye ingene tubayeho, uriho urambaye, urarya, uraryama, naho bujya bikura bironka n'ikiganza c'Imana. Naba bari mu bugaragwa atamazi ngo ituritse amazi mu gitandara, n'uyu munsi iracaturitse amazi, irayaguturikiriza, irayanturikiriza. Haleluya. Rero ijambo ry'Imana ryavuze ngo nta mahoro y'umunyabyaha. Ukaba ushaka amahoro yuzuye, garuka ku Mana, hindukirira Imana. Imana ntibesha, Imana ibino bivuga nero, Imana ntibesha. Imana n'umuvyeyi, Imana iradukunda, Imana ishaka kutugirira neza twese. Imana ntitoranya ku butoni, oya, yihindukiriye gusa izotugirira neza. N'umuvyeyi Imana yo mwijuru ibampezagirira, Mana y'imbabazi n'urukundo. Subiye kugushimira ubuntu bwawe Mwami, subiye kugushimira imbabazi zawe udahengeshanya kutugira uko bukeye uko bwije. Turakunanira, turakugora, dukora ibyankwa nawe kenshi, tuhanura buri munsi, ariko tugakomantaza imitima. Ukugarutse ko wese ubu mutegeye ibiganza, niko wavuze ngo abarushe n'abaremerewe nibazi kuri jewe ndabagirire neza. Mana nukuri n'ubu ndasenze ngo iri jambo uriherekeze. Abana b'Imana ntibagikunda ijambo, ndasenze ngo bakunda ijambo, kuko ijambo niryo rituma dukomera, niryo riturera, niryo ritwigisha. Ureke abana b'Imana bakunda ijambo, babe mu ijambo, banezererwe ijambo. Ijambo n'ubuzima, n'umutsima w'ubugingo. Mwami wanje, Mana yanje, ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icubahiro gikomeze kuba icawe, mu izina ryawe ryera, senze nizeye ko byumvise. Amen.